Ki Alpha le Omega. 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 Jesu ki yena. Jesu ki yena wa mathomo. Jesu ki yena wa mafelelo. Ki Alpha le Omega. Jesu ki yena. Jesu ki yena wa mathomo. Jesu ki yena wa Bana betso metswalle ya ka dikhutsana tsa ntlo ya modimo, bomme le bontate, barwa le baradi, ke a le dumedisa lebitsong le le matla la mmoloki le mopholosi e leng Jesu Kriste. Moso wa letsatsi la kajeno ya go dumedisang ke morutisolo go tswa kerekeng ya Bantu Reformed Church of South Africa. Re tlilo go yetsa mantswe a sefapano mo nna le wena re tanang thaba re ya ka hare go legata. Ntumelle ke re santsene re tlile go yetsa mantswe a supileng re le ka hare go matlo a rona. Modimo yena o na le rona, modimo yena o teng ka hare go dipelo tsa rona. E tlo nna le wena ha re hlatloga le batlanka ba tlotsiwa ba lentswe la modimo ba o batlang ba tlile go fana ka mantswe ana. E be re na le bona mmogo a re tsene ba otlhe ka pelo e le nngwe. E tlo nna le wena re bule ka thapelo, re phagamisetsa matlho a rona dithabeng mo thuso ya rona e tswang teng. Thuso ya rona e tswa kae? Thuso ya rona e tswa ho wena Jehova ya ntseng mahodimo le lefatshe le lewatle le dintho tsotlhe tse re di bonang, ka Jesu ya tshwannang ke khalaletso le ka bosakhutleng. Amen. Momamedi ya rategang, re nna le wena re santsene re hlatloga thaba, re bitse motlodiwa wa modimo, mohlanka wa modimo, go tla go yetsa tsela e re isang sefapanong. Moruti wa rona e leng Rev Mokwena Lucky Nicholas go tla go refa tsela ya Via Dolorosa mo a tlabeng a re tlhatlosa taba gore tsentsha ka gare go mantswe a supileng bonang lerato la Jesu ka mo a ileng a re shwela lefu o shwetse batho ba timetseng. A re utlwe gore moruti Mokwena ena o re dumela momamedi wa lentswe la modimo, dumela ngwaneso mo ditseng mo teng ka mogare ga lelapa. Mo mosong wa tšhabo ya letsatsi la kajeno o kopana le moruti Mokwena, nna le wena re itukisetsa re le ka godimo ga thaba ya Golgotha. Ntumelle mo mosong o nna ke tlile go tsamaya le wena ka Via Dolorosa, ditsela tseo morena Jesu a neng a tsamaya mo go tsona, dintho tseo morena Jesu a kopaneng le tsona ka mogare ga leeto. Ntumelle ke re ha nna le wena ha re sheba go Johane chapter 19 re simolla mo verse 1 go fitlha mo verse 6. Nna le wena go na le mantswe, go na le ditaba tseo re kopanang le tsona morago ga gore ba bapale ka yene marena a lefatshe la Jerusalema. Bo Pilato le bo Herota ba mo isitse tlase, ba mo isitse godimo, setšhaba siene ka maoto le sona se batla gore se utlwe gore monna ona go tlile go itsuwa jwang ka yene. Ntumelle mo mosong wa tšhabo ya letsatsi le ha Pilato ha ntsha morena Jesu a mo tlisa ko pele ga setšhaba, a re ha ile nna ga ke bone molato mo godimo ga monnao, empa le na le bothata ba gore ha ile ka letsatsi la Paseka ke tshwanetse go le lokolela motho gore a tle a tswe a ile go thagisiwa.
Pilato o re nna ga ile nna ga ke bone molato ebile ke tlhapa matsogo a ka ga ke bone phoso ka monna o gobane dipotso tse ngata ke mmutsisitse tsona dintho tse ngata ke di buile le ene empa monna o ga bui sepe. Momamedi o seke wa lebala gore Isaiah o kile a bua a re a isiwa tlhabong e le nku e semumu a sa bui sepe. Le mo mosong wa tšhabo ya letsatsi le o kopane le Pilato ga itse gore o tshwanetse go etsang. Pilato ga bone molato mo go yene wa montsha o tlhapa matsogo o misa ka ntle pela setšhaba o re mo pele ga setšhaba ga ile nna ga ke bone molato mo godimo ga monnao. Ya ba setšhaba se re go Pilato a bapolwe ntumelele nna le wena mo godimo ga Via Dolorosa ga o le ka mogare ga motse wa Jerusalema. Dolorosa ke di mitara ke half meter fela go tswa mo Jerusalema go ya ko thabeng ya Golgotha. Empa banka morena Jesu ka lebaka la gore ba batla go bapala ka ene, ba batla gore setšhaba se tle se bone gore monna o na le molato, ba batla gore setšhaba se tle se fetogele morena Jesu ya ba batswa ka mogare ga Jerusalema ba ya Golgotha mo ba batlang gore ga ba fitlhile mo teng ba tle ba bapole morena Jesu. Morena Jesu wa amogela sefapano, morena Jesu wa dumela ga ba mmotsa ba re sefapano ke se, o seke wa lebala gore ba itse a isiwa tlhabong e le nku e semumu a sa bui sepe pele ga bakuti ba gage. Morena Jesu wa amogela katlholo ya sefapano. Ntumelele ngwaneso mo mosong wa tšhabo ya letsatsi le ga morwa motho ya re ga ba setse ba tsere sefapano ba re sefapano ke se, rwala sefapano re tswe ka mara Jerusalema re ye thabeng ya Golgotha. Morena Jesu utlwa boima ba sefapano gore sefapano se boima. Morena Jesu wa kgetho la pele a wisa ke boima ba sefapano se. Morena Jesu wa pallwa ke gore a eme ka lebaka la gore sefapano se ne se le boima. Ngwaneso mo mosong wa tšhaboye nna le wena re ka mogare ga tsela ya sefapano. Nna le wena re ka mogare ga tsela eo re itseng gote ke Via Dolorosa, tsela e potonogang go ya thabeng ya Golgotha. Ha morena Jesu ha khonne go ema ka sefapano, ha morena Jesu ha khonne go kuka sefapano ya re ga imisa matlho o bona mme motswadi a mo shebile, mosadi ya modimo Allah, mosadi wa modimo a shebile gore ngwana wa gage ba ya mosotla, ngwana wa gage ba entse sefapano seo se entsweng ka thupa e boima gore ngwana wa gage a tle a se jare. Momamedi re ka mogare ga Via Dolorosa ha setse a kopane le mme motswadi a fetile ntse ba re moene tsamaya leeto kile tsamaya, ba mo phusha ba bangwe ba mo kgwela ka mathi ntse ba tla mo pela gage ba re weekendte kgosi ya bajuta tsamaya ya re ga imisa matlho go tlhagelela monna o bibele e re ke Simeone wa tla e le ka pelo e botlhoko e le ka lebaka la gore a itse mesebetsi ya morena Jesu ya ba morena Jesu ya re ga ntse a tsamayalo Simeone wa tla mo ene o re tlisa sefapano se ke go thuse sona, ke go thuse leetole. Momamedi Via Dolorosa diteng tse ngata tseo nna le wena re tlileng go di bona, diteng tse ngata tseo nna le wena re tlileng go kopana le tsona. Ga Simeone ba itse moene le wena o kile wa tsamaya le ene, le wena o kile wa dula le ene
mo thuse sefapano se. Ya re ha imisa mahlo Morena Jesu, ditsebi di re o kopana le mosadi o ba reng ke Veronica ga bona mofufutso wa Morena Jesu. Veronica ga bona madi a kileng a tshologa, madi a tswang tlhogong ka lebaka ya mofapatlhogo. O nka tuku ya gage o phumula Morena Jesu mofufutso wo, o phumula Morena Jesu madia. Ditsebi di re ga feditse go mo phumula, ga sheba tuku ya gage o bona sefatlhego sa Morena Jesu se setse godimo tuku ye, ka lebaka la gore o na itse gore ona ke ngaka ya dingaka, ke kgosi. O na itse gore ona ke mopholosi, o kila pholosa batho ba bangata. Momamedi, sefapano, tsela ya Via Dolorosa ke tsela e boima, ke tsela eo e batlang batho, e batlang motho a tie. Ya re ha Veronica ha feditse go mo phumula sefatlhego, Morena Jesu ntse ba re tsamaya, tsela ke ye e go emetse. Morwa Modimo ya ba wawa lekgetho la bobedi, e le ka lebaka la gore sefapano se boima. Ka mo ba ya mophutša, ka mo batho ba bua dipuo, ka mo matlhapa teng a ntshwang ke batho ba lefatshile, ba lebetse mesebetsi ya Morena Jesu, ba lebetse mesebetsi ya morwa motho. Morena Jesu wawa lekgetho la bobedi. Go utlwagala motho o neng a le teng mmogo ga Morena Jesu awa, o re motho wa Modimo tia, tsela e setse e le gaufi, tia le mo maemong a tia. Leeto le tlilo feta, leeto le re tlilo fitlha mo re tshwanetseng go fitlha mo teng. Momamedi, re ka mogare ga tsela, ga kopane le motho o ga motisitse nyana, a thotse matlanyana a matšha. Morwa motho o tswella pele ka leeto, ga ntse a tswelletse pele ka leeto mogo Bibele e re kapa ditsebi di re ga imisa mahlo a bona basadi ba Jerusalema ba lla, a bona basadi ba Jerusalema meokgo e le ka mogare ga matlho a bona, meokgo e kopakopane ba mollela basadi ba, e le ka lebaka la gore ba ne ba itse melemo ya Morena Jesu. O re Morena Jesu ga ba tadima gore sentileleng, itileleng lona le malapa a lona, sentileleng itileleng lona le malapa a lona, ka lebaka la gore le a sala, nna ke a tsamaya. Itileleng lona le bao le dulang le bona. Momamedi ye motle, mo mosong o wa tšhabo ya letsatsi la Paseka, letsatsi leo morwa motho a isiwang sefapanong, ga qetile go bua le basadi ba Jerusalema, ditsebi di re, Bibele e re ya ba wawa gape lekgetho la boraro. Leeto le ne le le boima, leeto le ne le batla matla. Gopola gore ba na le yene bosigo botlhe, ba mo isa ko godimo, ba mo isa ko tlase, ba sa mo fe metsi, ba sa mo fe dijo, le mmele o nna o ntse o ya o nna bokoba. Ya ba wawa lekgetho la boraro. Ha e wile lekgetho la boraro ba re tsoga, ha morwa motho ga tsoga ba nka diaparo tsa gage ba di laola ka leqo, ba nka diaparo tsa gage ba bapala ka tsona, ba ya mapula, ba re a tsamaye a sa apara. Gopola gore ga ne ba simolola leeto ba nkile kobo ya purapere ba mo apesa yona,
ya ro ha ba fitla mo ba gopola gore kubo ya purapere ke kubo ya rona, ke kubo ya ditšhelete tsa rona. Ya ba banka kubo he ba ya mapula ba re a tsamaye fela. Momamedi ya ratega, ha setse re le gaufi re shebile godima thaba ya Golgotha, go ne gona le banna bao ba neng ba khetilwe gore ba tle ba sale ba loge ba etse difapano tse dingwe, ba tle ba epe mekoti mo difapano tse di tlileng go ema mo teng. Ngwaneso, ha re fitlhile godima thaba ya ba banka sefapano sa Jesu, ba se beya fatshe, banka morena Jesu ba mo robatsa godima sefapano. Ya re ga ba tshwanetse go kokota dipikiri, ba gopola gore dipikiri ga dio. Ya ba ka lebaka la gore e ne e le letsatsi la holiday, ga gona shopo e butsweng. Ya ba batswa ba ya go monga shopo ba re ha o ka re bulela wa re fa dipikiri tsa gago tse kgolo tse best, dipikiri tse o ileng gore di keke di a robega. Ya ba o ba naya tsona, ba ya tla ba palama godima thaba, ba otlela morena Jesu godimo ha sefapano. Ha ba otletse morena Jesu godimo ha sefapano, go batlagala banna bao ba tlileng go kgona go emisa sefapano. Masole a ya tswa, masole a emisa sefapano sa morena Jesu ka lebaka la gore e ne le tlwaelo ya bona ya gore ka letsatsi la Paseka go tshwanetse go nne le disenyi tse pedi. Banka disenyi tse pedi le tsona ba di beya ka thoko. Sefapano sa morena Jesu sa dula godimo ga difapano tse pedi tse, sa dula godimo ga difapano tsa disenyi tse pedi tse. Ngwaneso, ke ha nna le wena re fitlhile godima thaba ya Golgotha, ke batla nna le wena re tle re utlwe gore ga morwa motho ga tlile bua mantswe a gage a bofelo o tlile go reng. Ke a leboga ngwaneso, a Modimo a go tshegofatse. Amen. Fitlhile mo mabedi ya rategang ka gare go kota ya sefapano. Jaanong re a tlhatlhoga utlwa molaetsa wa letsatsi Modimo ka moo a re laelang ka maphelo a rona. Re tsena mantsweng a supileng a sefapano moo Jesu a ileng a thagiswa teng. Re a bitsa mo motsotsong wa gananong, re bitsa mogolo wa rona e leng Mesikwe Damaria go tla go fana ka molaetsa bukeng ya Luka 23 verse 34 mo a tlileng gore etsetsa mantswe rara ba itshwarele gonne ga ba itse se ba se etsang. Mogolo wa rona re ke dumedise batswadi baka, ke simolle ka go dumedisa ntate moruti mmogo le lekgotla le le mo potapotileng. Ke dumedise bomme ba thapelo, ke dumedise bontate ba MCA, ke dumedise barwetsana le bahlankana mmogo le bana ba Sunday School. Hoseng ha letsatsi la tidimalo re kopana le Jesu Kriste a tswa leetong, karolo ya pele e fedile ya mesebetsi eo neng a idile. O tsena karolong ya bobedi, o kena ka hare go lekgotla. Ha fetsa mosebetsi o kopana le serapa sa Getsemane mo teng ho ne hona le lefika. O ne a tsamaya a ye ho rapela mo lefikeng. Ha fetsa ho rapela mo lefikeng, o kopana le barutwa ba gage ba robetse. Ka nako eo Jesu Kriste ne a ilo rapela kwa lefikeng, o ne a feletswe ke matla. Modimo a mo romella lenyeloi hore le mo fe matla. Yaba o kopana le lekgotla leo tshwanetseng gore le mo tsenye tshekong. Ka nako eo o ne a bapolwa le disenyi tse pedi. Fela ho thwe sefapano sa hae e ne le sefapano se se telele ho feta difapano tse ding. Jesu Kriste o ne a tsena ka gare go mmila
mmila o motelele ho feta mebila yotlhe. Lebaka e ne e le gore ba bontshe batho gore kgosi ya Bajuda e feletswe. Ha ntse a nyologa a utlwa boima Jesu Kriste, boima ba dibitsaka le wena, itse ka nako eo ke ha ntse a tswetse molomo a didimetse fela, hobane o na tshwanetse ho etsa ripoto e yang ho ntate. A tadima kwa morago, a bona ba mo setse morago. Ka nako eo ha tadima kwa morago, ya ba o simolla ho bula molomo. Ka nako eo ne le nako ya ya ntlha, ga sele a tlhagiswa sefapanong, nako ya gage ya ntlha ha bula molomo, o itse ntate o ba tshwarele, hobane ga ba tsebe se ba se etsang. Ka nako eo ha bitsa ntate, o na etsa kgolagano magareng ga lefatshe le legodimo. O na leka go kopanya legodimo le lefatshe. Ka nako eo batho ba ba neng ba mo setse morago e ne e le dipaki tsa mesebetsi eo a e entseng. Ha ntsa didimetse jwalo, o ne a rapella ka mo pelong, a buisana le Modimo wa hae. Ka jalo go mo nna le wena mme montswadi, go mo go nna le wena mohlankana le morwetsana, go mo go nna le wena ntate wa MCA, gore rona ha morwa motho a re swela ka letsatsi lena, rona ra reng? Hobane motho ona o bogisiwa ka ntlha ya ka le wena, o thakgisiwa ka ntlha ya ka le wena, fela ga eletse gore rona re ka busulosetswa bogisego ya bogisiwang ka yona. Jesu Kriste ha tadima botlhe ba ne ba mo setse morago, a simolla a re ntate o ba tshwarele, gobane ga ba tsebe se ba se dirang. O na direla nna le wena gore rona re tle re bone bophelo bo bo sa feleng ka Jesu Kriste morena. Motho wa Modimo, nna le wena re utlwile lentswe la Modimo gore morena Jesu o ile a re tshwarela ditlolo tsa rona. Moopedi o re ka metlha o re tshwarela dibetse sa balweng, ha o phetse ho hauhela batho ba sitilweng. Nna le wena re ya e phela tshwarelo e. Nna le wena le ha re rapela re re o re tshwarele melato ya rona jwale ka ha re tshwarela ba ba re siketseng. Re phela ho ya ka lentswe la ntate Modimo. Ntumelle ke re motsotso wa hananong re ya tlhatlhoga, re ya lentsweng la bobedi leo re tlang go le etsetsa ke mogolo wa rona, mogolo Sello Sanki, lo tlatang a re eletsa Luka 23 verse 43, mo a tlabeng a re bolella mantswe a kajeno o tla nna le nna go paradiseeng, mogolo wa rona, mogolo Sanki. E re ke dumedise ka buang ke mogolo Sello. Lentswe la bo rona la bobedi re tla le kreya mo go Luka 23 verse 43. O nkgopole ga o kena paradise, lentswe la pele le setse le weditswe, re lentsweng la bobedi godimo ga thaba ya legapa, go disenyi tse pedi matlhakoreng a Jesu. Sesenyi se sengwe se bua mantswe a reng, ha o le morwa Modimo ipholose, le rona o re pholose. Empa se sengwe sa disenyi se be se tseba go bala mantswe a segerika sa bona bogodimo wa sefapano sa Jesu. Go kwadilwe in re a bolelang gore ke kgosi ya Bajuda, ke morena wa rona. Ga sesenyi se aparelwa ke matla a le godimo, a re morena o nkgopole ga o kena paradise. Morena ga mo fetola a re ka tjeko ke tla ba nao paradise.
Paradising bophelo santse bo le teng. Paradising tla phagamisa matsogo a rona re bua mantswe a reng o re tshepisitseng wa tshepagala. Ke disenyi tse pedi ge setse di aparela ke matla a legodimo ge disenyi di lemoga gore dinama tsa Jesu di utlwile botlhoko ka sepikiri ke fa bolela go Jesu gore ge sebe se nkatametsa go wena se thata. Jesu ke a go tlhoka, Jesu ke a go tlhoka, ke go tlholoheletse. Ga ba loga go fapha tlhogo o nang le mebitlwa le dipikiri ba o kenya tlhogong ya Jesu, madi a tshologa sefapano sa phagamisiwa magareng ga disenyi ba bolela ba lebala go tswala molomo wa Jesu. Ke tla tshwana le morwa wa sesenyi ke buela go ntate ke re ke go senyeditse ka tseno ga ka tshwanela go nna fa o leng teng. Ke re ka Jesu Kriste morena wa rona. Anna le wena mo sefapanong sena e bue mantswe a sefela reko la gago le seke la mpheta la mphurel le nna le wena mosona re ikopele re le Jesu ga o tsena paradising reko la gago le seke la re feta le rona re batla go kena ka gare go paradise. Ntumelele ke re wena o kopa eng re ya lentsweng la rona lentsweng la boraro leo re tlang go le etsetsa ke mogolo wa rona mogolo mme Mmamotaung Sara ya tlatlang a fana ka mantswe a Johane 19 o tlile go re tsaela verse 26 le 27 mo a reng mosadi bona morwa wa gago morwa bona mmago ke yogo mogolo mme Mmamotaung. Ke a le dumedisa lebitsong le letle la Morena Jesu e le morena le mopholosi maphelong a rona. Letsatsing la kajeko letsatsi leo nna le wena re kopana le Morena Jesu a leketla sefapanong mo a sholang nna le wena gore dibi tsa rona re kgone go hlatsiwa godimo ha sefapano lentsweng la boraro. Re kopana le Morena Jesu ha a bona moruti wa hae eo a neng a morata a na le mme wa hae o bua mantswe ke ana go batho ba babedi mosadi bona mora bona mmao ke eo. Morena Jesu o na etsa relationship e ntšha mahareng ha mme ha mmogo le mora wa hae. Ke mo nna le wena re sa phela lefatsheng, nna le wena re sa le hodima sefapano mo rona batswadi mohlomong re ile ra tsamaya re sa utlwane le bana ba rona teng. Ke nako ya hore e ya mme khutlela go mora wa hao kapo moradi wa hao go kope tshwarelo. Le wena ngwana khutlela go batswadi ba hao o fihle o ikokobetse maotong a bona o kope tshwarelo hobane ka motsotso wa hona jwale horeng ya hona jwale ke mo Morena Jesu a na etsa relationship e ntšha pakeng tsa batswadi le bana ba bona. Jole ka ha nna le wena re tseba lefatsheng le ka kwano hore lefatshe le kopane empa ha nna le wena re ka kopana jole ka ha Morena Jesu ana a kopanya batho bana ba babedi lefatshe le tla fumana phomolo ka lebaka la ka le wena. Mohlomong tshwarelo eo nna ke tla ifa ngwana wa ka kapo tshwarelo eo ngwana wa ka a tla mphang yona e tla ba yona e tla fedisang dintho tsohle tse di etsalang lefatsheng. Ya ba bohale ba ntate Modimo bo ya khutla, ya ba bohale ba ntate Modimo bo ya fokotseha ka lebaka la hore rona le bana ba rona lefatsheng le ka kwano re tla be re kopane re le ntho e le nngwe. Rona le batswadi ba rona re le bana le batswadi ba rona re tla be re kopane re buiwa puo e le nngwe fela ya hore Morena Jesu o ile a shwa sefapanong koteng ya sefapano madi hae a tsholoa ka lebaka la ka le wena. Jalo ke nako batswadi ba ratehang ha mmoho le bana ba rona hore re kopaneng re buelaneng re be ntho e le nngwe malapeng mo re phelang teng khotso e tle tsebe go ba teng
gobane sefapano ke mo Morena Jesu a ile a kopanya motswadi ha mmoho le ngwana wa hae ka letsatsi la kajeko. Modimo wa khotso a re etsa hantle ha nna le wena re santse re etsa relationship e ntjha maphelong a rona le bana ba rona ha mmoho le batswadi ba rona. Ke a leboha. Ka morago ha hore Jesu a kopanye batsadi ba bona le bana ba bona, ke ka moo moroki a re mpona lerato la Jesu o tshwetse batho ba setseng ba timetse. Seo Jesu a se batlang ke pelo tse mo mamelang, a kopanya batho ba baneng ba sa utlwane. Jwanong nna le wena re a tlatloga, jwanong re ya ka hare ho kota, re ya lentsweng la rona la bone leo re tlang ho lefa ke mogolo wa rona, mogolo Masala ao Phakwe ya tlatlang a re etsetsa lekwalo go tswa bukeng ya Mareko chapter 15 verse 34 mo tlotlang a re fa mantswe a Elohi mogolo Masala. Bayena ke le dumedisa lebitsong le letle la Jesu Kriste e leng Morena le Mopholosi wa maphelo a rona, amen. Bayena kopa re nke leeto ha mmoho, leeto le lekhutshwane, re tadime lentswe la bone le theohang koteng ya sefapano leo re tla le fumana bukeng ya Mareka 15 mme re ba le verse le nngwe fela verse 34, mme yona ha o ifumane ba le hakatsela le mokgwa. Ka hora ya boroba mono le mong Jesu a hwa ka lentswe le leholo a re, Eloi Eloi lama sabakthani, ha ho fetolwa ke hore Modimo wa ka o ntloheletseng na, amen. Bayena re kopana lentsweng la bone le theohang sefapanong Golgotha Modimo ha thota ya legata. Na le lona re kopana lentsweng le mahareng, mantswe a mararo a sa fitile, mantswe a mararo a sa tlapejana. Na le lona re kopana ka nako eo Jesu a setseng a kopetse motho wa lefatshe tshwarelo. Re kopana ka nako eo Jesu a setseng a editse tshepiso ho motho wa lefatshe. Bayena re kopana ka nako eo konyana e setseng e editse poellano pakeng sa motsadi le ngwana. Re kopana ka nako eo lefatshe lohle le apesitsweng ke lefifi, lentswe le re ho tswa horeng ya botshelela lefatshe lohle la apeswa ke lefifi. Nna le lona re kopana le Jesu ka nako ena a le ka hare ho lefifi, lentswe le re ha ba ntse ba dutse lefifing ha utlwahala ho meketsa ho holo, ho meketsa ho thubang pelo, ho meketsa ho harolang pelo ya hwelehe tsa konyana ya bitsetsa ho ntata yona. A meketsa Jesu, a mekelletsa ho ntata ya phahameng mahodimong. Eloi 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 lama sabakthani, Modimo wa me o ntlohelletseng. Eloi Eloi lama sabakthani, Modimo wa mo ntlohelletseng. Lentswe le re batho bohle ba neng ba bokane moo ha ba utlwa Jesu a meketsa a bitsetsa ho ntata hae, ba re utlwang o bitsa Elia. Hathe ba ne ba sa tsebe hore o na sa bitse Elia, empa na bitsa lehodimo. Hathe ba ne ba sa tsebe hore o na sa bitse Elia, hathe o na bitsa Modimo ya phahameng. Hathe ba ne ba sa tsebe hore ka nako eo ke nako eo Jesu
a neng a batla intervention ya modimo le legodimo bakeng tsa lefatshe ka nako eo e ne e le nako yeo Jesu a batlang modimo a theohe ho tla o lamolela lefatshe ka re ho dintho tsohle tseo di sokodisang lefatshe e ne e le nako yeo Jesu a batlang modimo hore modimo a theohe ho tla o lamolela lefatshe ka re o sebesa lefatshe ho tla o lamolela lefatshe ka re ho malwetse a o fapafapana ya meketla konyana Eloi Eloi ya bitsetsa ho ntate ya phahameng ya bitsetsa ho monga bophelo Eloi Eloi modimo wa ka o ntloheletseng ha lefatshe le senyeha re ntse re lebelletse ha lefatshe le phela hodima sebe modimo wa ka o le tlohelletseng wa leso le kgaitsedi pasekeng ya 2020 e ka Jehova modimo a ka re thusa e ka re ha lehodimo le theoha ha modimo a theoha ho tla iponahatsa maphelong a rona a fumana nna le wena re le dibopiwa tse ditsha re hlatswitswe ke madi a Jesu madi a konyana a ileng a tshollowa sefapanong ho tla o hlatswa nna le wena di bile maleu wa rona Eloi Eloi la masabakatane modimo wa ka o ntloheletseng sefapanong holhota morena go tswa letse hantle morena go tswa letise morena go tswa le matlafatse lona le malapa lona ka Kriste morena ya ba kwang lorena ka o sa feleng Eloi Eloi la masabakatane modimo wa me o ntloheletseng ka Kriste morena amen Jesu hore Eloi o arabela thapelo ya hae ya ileng a kopanta te modimo hore a sinwelose simphite empa e se ka ya ba ho ya ka thato ya me o re Jesu Eloi la masabakatana hobane sana se kupile mothapelong ha sa ka sa etsahala ke ka moo a bule mantswe a thato ho etsahale ya hao Eloi ntumella re lentswe la rona la botlhano le re tlang ho lefa ke moruti wa rona moruti Matlala Nicholas mwa tlotlang re eletsa buka ya Johane 19 verse 28 mwa tlotlang a bua mantswe a ke nyorilwe moruti Matlala batsadi ba tlhompegileng re leboga nako e modimo a beileng pele a sefatlhego sa rona e le nako e mpe nako ya paseka mo ne re solofetse gagolo go ba mmogo teng empa nako ena modimo ke yone a e ratileng thata ke ya modimo ga rena maatla ka gagwe thata ke ya gagwe batsadi ba tlhompegileng nako ena ke e masisi nako e ke e botlhoko re tshwanetse go ka itlhompha mmileng ra tlhompha le nako re tlo kena lekwalong la rona lekwalong la botlhano ntate ke nyorilwe nako ene ga e fitlha ke nako e botlhoko mo mothong nako ene ga e fitlha re gopola nako ya Kriste a tlhorisiwa a tsena tsietsing monna wana pele a bua ka mofokwana ke nyorilwe o ne a sika re mathata a tsamaya rone sefapano a tsamaya a imelwa ke merwalo ya rona o sola rona dibeng ka mo Kriste ka nako ena bja ka ena o shwetse rona empa gore monna a bue mafokwana ke nako e botlhoko mo go ene gobaneng o ne a jadišwa sefapano a gogagogiwa a kgola ka mathe a rwesa kgaro ya mebitlwa a nosa mogalakane monna ona a simolola a felela ke maatla ga bontsha gore ka nnete nako e fitlhile mo monna wa modimo ona a tla bua mofokwana ke nyorilwe ba bangata re a lebala gore o nyoretse modimo le bophelo bo sa feleng amen
batho ba bangata ha re ke nyorilwe ba ne ba hopola lenyora la metsi kante ena ke sedipa se sa khaleng ba ne ba lebetse le mantswe a hore ha o ke wa nwa metsi a nna ke tla o fa ngona ha o ke tla o nyora hape ba ne ba lebetse hore ke yena mong wa bophelo kandi Jesu ha re o nyorilwe o nyoretse nna le wena ha re o nyorilwe ho patla dipelo tsa rona ha re o nyorilwe ho patla maikemisetso a kereke ya gage ha re o nyorilwe ho patla ho bona ba Kriste ba yetsa ho ya ka dithuto tsa gage ha re o nyorilwe o patla le go lebella go le gontsi mo go nna le wena ke ka mo moroki le yana a re ba nyorilwe ntlo le tlemetseng sedibeng sa bophelo bo sa feleng ha o ke wa ipha Jesu wa nna mo ho Jesu o tlile go bana le bophelo bo sa feleng la ha o setse o potile lefu ka kwa o tlile go nna le bophelo ba nyorilweng e tlo le tlemetseng Jesu o re ke nyorilwe ke nyoretse dipelo tsa lona ke nyoretse mesebetsi ya lona Jesu ka boyena ene ile paki ya lentswe la Modimo o ile a tsamaya metse le metsana a fodisa batho o ile a tsamaya a rera evangeli o ile a tsamaya a phedisa batho ba ba neng ba hloka o ne a ba phahamisa ba ba neng ba tlhoka lentswe la gage o ne a fana ka dithapelo nna le wena re tlhoka go tsena mosebetsing Jesu o nyoretse dipelo tsa rona gore re etse ho ya ka molao go pheta mosebetsi wa Modimo ntumelle ke re Jesu o re ke nyorilwe o nyoretse nna le wena motho wa Modimo motsotso wa hananong re ya lentsweng la rona la borataro lo re tatlang re lefa ke mogolo wa rona mogolo Moloto Stephen yo totlang a re eletsa buka ya Johane 19 verse 30 mo ena a tlabe a bua mantswe a go weditswe mogolo Moloto. Ya le dumedisa lebitsong la morena wa rona Jesu Kriste amen. A re tla lentsweng la botshelela buka ke ya Johane 19 verse 30. Ka nako eo tlase ho sefapano ha o tadima batho ba bangata ba ne ba setse ba tsamaile. Bongata ba batho ba ne ba tsamaile ba lebile mahaeng. Ha o sheba tlase ho sefapano batho ba neng ba setse ene e se bongata jwalo ba batho. Fela ka nako eo Jesu a qetang ho nyorwa ba mofa a sene Jesu a tswa molomo a bua mantswe a re ho phethehile. Ka nako eo batho ba neng ba le teng Johane ene le motho yo mong yo a neng a le moo. Johane a utlwa hantle ha Jesu a re ho phethehile. Ka nako eo Jesu o ne a bua le mong wa bophelo e leng ntate Modimo wa rona hore ha ile mosebetsi wa hae o phetile. Jesu ha o hopola hantle o ne a tlile ka phepousu mo lefatsheng hore a tle a shwele nna le wena dibi tsa rona. Nna le wena ka nako eo dibi tsa rona di ne di re khupeditse. Fela Jesu ha fihla mo lefatsheng Jesu o ne a fihlile ka ho etsa mosebetsi o Modimo a mo rumileng wona. Ha o tadima Jesu mo a tsamaileng teng diritsa di a tsamaya ka lebaka la morena Jesu. Difofu di a bona ka baka la morena Jesu. Morena Jesu o phethile mosebetsi
o modimo a mo romileng ona ba le pera ka jeko ba hlwekile ka lebaka la morena Jesu ho phethehile. Ba bangata ba batho ba neng ba sa tsebe ka modimo ka jeko lena ba tseba ho rapela. Ke ka moo Jesu a re ho phethehile, ho phethehile. Ka nako eo Jesu a bua mantswe a hore ho phethehile. Mafika a phetoha le dinaledi di a nyamela ka nako eo, le letsatsi la tikela ka nako eo, le masela a ditempele a gagoga ka bohare go a bonahala, le makunutu le ntho tsohle tseo di ne di fihlilwe ka nako eo. Ho phethehile, ho phethehile. Jesu o re shwetse sefapanong, ke ka moo Jesu a bua mantswe hore ho phethehile sefapanong. Batho ba bangata ba ne ba tadimile ka nako eo, ba nyaka ho bona hore Jesu ho fella kae ka yena. Fela Jesu a bua mantswe a re ho phethehile, ho phethehile. Mosebetsi o neng a o tletse mo lefatsheng hore a lopolle nna le wena, o ne o feditse. Batho ba bangata ka nako eo ba bile ba fetoha, ba bona lesedi, ba bona lesedi, ba bona lesedi. Ho phethehile, ho phethehile, ho phethehile. Ka lebitso le leholo la Jesu Kriste, moloki le mopholosi wa rona. Amen. Ba yena morago ga mantswe a go weditswe, nna le wena re tshwantse re lemoge hore Jesu o phethile mosebetsi wa gage. Ke ka moo moroki le yena a reng, lemogang rato la Jesu o molemo, lerato la gage le feta la batho. A rata batho ba sa mo rateng, a ba phethela mosebetsi. Ha a kgethe gore o na le tšhelete kgotsa o sokotseng. Jesu o tshwetse batho botlhe ba ba dumelang mo lentswe la gage. A re papa, mosebetsi o ne o nthumile ke o phethagaditse, go weditswe. Re a lentsweng la rona, lentswe la bosupa e le lentswe la bofelo leo re tlang go le etsetsa ke mogolo wa rona, mogolo Masala Brian, yo tatang a re eletsa lekwalo go tswa mo bukeng ya Luka 23 verse 46, mo ena a tlabang a bua mantswe a bua a re ke nela moya wa ka diatleng tsa gago. Ke o dumedisa momamedi lebitsong la morena wa rona Jesu Kriste. Lentswe la bosupa la sefapano Luka 23 verse 46. Jesu hobane a meketse ka lentswe le legolo a re, ntate ke neela moya wa ka matsohong a hao. Itse hobane a rialo a neela moya. Re thoteng ya lehata e bitswang Calvary, difapano ke tse tharo empa se re bititseng ke se mahareng sebile se phahame ho feta tsena tse pedi, sefapano sa Jesu. Momamedi wa ka e motle mo letsatsing la kajeno paseteng yena, hodima sefapano ho na le mongolo o ngotsweng ke Pilato o reng, Jesu wa Nazareta, morena wa Bajuda. E ne le ngotswe ka Seheberu, Selatine le Segerika. Jwale re kopana le Jesu ya ngongorohelang moya. Ho bonahetse momamedi hore moya ke bophelo tshimong ya Edeni. Ha Modimo a bopa motho, Genesis 2 verse 7 e re, ya ba Modimo o bulela moya. Ho bonahetse hore moya ke bophelo momamedi.
ha modimo a re ho Satane o ka etsa tsohle ka Jobo empa mpolokele bophelo ba hae. Ho bonahetse hore moya ke bophelo momamedi ha Ezekiele a le ka hare ho masapo a omeletseng, masapo a kopane le dinama, yaba lentswe le le reng porofetela moya o kene hore masapo a phele. Jwale Golgotha mo re dutseng teng ka tseno mo mamedi a ka e motle ke utlwisisa hore mmele o senyehile ebile o setse o kgathetse o mabadibadi madi a bile a setse a omella bohle ba neng ba kokwane ba kopane thabeng ho setse fela setlhophanyana sa batho. Jesu o bua mantswe ana, ntate ke neela moya wa ka matsohong a hao. Momamedi a ka e motle mo Psalm 42:1 ya re jwalo ka kgama e tsetselela metsi a melatswana moya wa ka o tsetselela Jehova. Mo Psalm 118:8 ya re ho balehela ho Jehova ke melemo o fetisang wa ho itshepela batho ba kae bo Petrose, Jakobo le Johane ba neng ba itse ho morena ho molemo hore re dulemo re ahe metlotlwane re dule ka ho fitlhella. Ba kae bo Bartamia ba lepera ba ntlafaditsweng, bo Lazaro ba tsositswe mo bafung, ba ile bohle o setse a le mong a leketlile thupeng. Ke ka hoo a bonang hore moya ke ho modimo fela. Ntate ke neela moya wa ka matsohong a hao. Batho ba lefatshe le ba na le di-insurance policies, ba na le di-funeral cover le di-society tseo di bolokang nama, empa moya mo Psalm hore 62:1 ya re ke ho modimo fela o ka bona mphomolo. Ke ka hoo Jesu a reng ntate ke neela moya wa ka matsohong a hao. Se fela ke se sereng ke tla ke le fela ke sena tokelo senkgane ke atimela o bina se fela di fileng tsa rona tsa Sione se sereng o nkise qhoboshianeng ho le boitshepo, o nkise tshabeleteng ho le matshwenyeho. Morena ke o tshepile lefika la ka mehla ho wena ke iketlile ke thabo ke khotso thabo fela le ha ke fumana tseleng dintwa le mokhathala ha ke le qhoboshianeng ha dina ho mphihlela. Ke ka hoo a reng ntate ke neela moya wa ka matsohong a hao. Ntate ha hona moo moya nka o behang mo teng o bona ka leihlo la moya. Josefa ya lo pata setopo o bona ka leihlo la moya. Bo Maria ba lo hlapisa setopo empa tsietsi ke moya. Ba boetse ko morao ba tshabile bohle bo Petrose bane ba re ke tla ya le wena le ha ile ho isa lefung. Ke ka hoo ka tseno ha bohle ba mo tlohetse a leketlile thupeng ho tswa mina thoko hore ha ke lele nama ha ke lele masapo ke lela moya. Momamedi a ka e motle ba sekenyena nna le wena ke batla le rona re lo lokisa re lokisetse memoya ya rona hore e re le rona ha o bina sefela ayabiswa magama nelam likhona, ayabiswa magama ebe re fetola re nelam likhona. Mohlang o re tla kopana ga ye le bohle ba tlhotse ka lebaka la hore re lokiseditse moya nama e tla bewa hantle empa moya ona o lokela ho lokisetsa o sale lefatsheng. Ke ka hoo konyana e re ntate ke nehela moya wa ka matsohong a hao ho sa kgathaletsehe tsohle mmele o senyehileng mmele o kgathetseng empa moya ke o neela matsohong a hao ka Kriste Jesu mmoloki le mopholosi wa rona. E ka kgona pasekeng ena mang le mang
ya utlileng lentswe a lo lokisetsa moya nama re tla e pata empa ha re tsebe moya wa hao. Ke ka ho konyana e reng tate ke nela moya wa ka matsohong a hao ka Kriste Jesu mmoloki le mopholosi wa rona. Amen. Momamedi ya ka ya ratehang, moya ke ntho e bohlokwa maphelong a rona. Jesu o tsaya moya wa hae o fa monga bophelo. Ntate ke nela moya wa me matsohong a hao. Ho bolela hore le nna le wena ha re tloha mo lefatsheng, mewa ya rona e tlamehile gore e motulong e lokileng. Na ha wena o tloga mo lefatsheng le, moya wa hao o tlo ho nela mang? Ke ka mo hape moroki a buang a re, empa ho fedile, molao o phethilwe, madi a lefilwe ho mo ho nna le wena hore re tseye maphelo a rona re a fe Jesu, re tseye maphelo a rona hobane ba re ha hona tshwarelo ka kwa ha lebitla. Re tlamehile hore re santse re phela re batlele mewa ya rona phomolo. Momamedi ya me ya ratehang, ke ya o leboha, ke leboha le baboledi bohle ba lentswe la Modimo ba ba ileng ba fana ka mantswe a matla. Modimo a baya mafoko hodimo ha maleme a bona. Modimo wa khotso a ba natlafatse, a ba tise bona le ba malapa a bona. Motsotso wa hananong re a tlhatloga re tswalla mosebetsi wa rona, re kopela moruti modingwane ho tla hore etsetsa samari ya mantswe a supileng. E ke o mo fetsebe motho wa Modimo o tle le wena hore le ha re ne re kwalletswe ka hare ho matlo a rona, re ile ra utlwa lentswe la Modimo e fa mothanka wa Modimo moruti Thabo Ernest Modingwane ho tla ho fana ka mantswe a samari a mosefapanong a re tsene le yena ka bongwe ba pelo. Modimo wa khotso ke yo Bona suna O Jesu ya Re ke go dumedise ko o leng ko teng o le lapeng. Ntumele ke tle go wena ka mantswe ana a leng samari a mantswe a Morena Jesu ao a buileng ka gare go Golgotha.
ke le moruti modingwane ke tla ke go tlisetse mantswe yana e le tshotsobanyo ya leeto la morena Jesu yo a re swetseng mo sefapanong ka morago ga leeto la Dolorosa mo ditirafalo tse ding di diragetseng teng mo bathong ba ne ba mo sotla ba iketsetsa ka mo ba ratang ka morena Jesu. Ntumelle ke tle go wena ka tshotsobanyo ya mantswe yana ka morago ga gore a kalediwe ka gare go sefapano. Morena Jesu o ne a tswa molomo ne a bua mantswe yana, ntate ba itshwarele gonne ga ba itse seo ba se dirang. Ena ke nako eo morena Jesu a neng a le mo seemong sa go ka shwela motho, a le mo seemong sa go fa motho gore a bone pholoso ya legodimo. Ke ka moo morena Jesu a neng a bua mantswe yana a tshwarelo, mo a neng a rata go bona batho ba fiwa bophelo bo bontšha gape, mme a ba kopela tshwarelo go modimo. Eya bonang sefapano moloki wa batho gore lopolla tatlhego a inela lesong a shwa ke lerato leo a re ratileng ka lona, a re jarela dithogako, a re lokolla dibeng, mme a bua mantswe yana a tshwarelo. Ntate ba itshwarele gonne ga ba itse seo ba se dirang. Ka yona nako eo ke moo batho ba neng ba bona tshwarelo ya bobedi, ke moo batho modimo a neng morena Jesu a neng a ba kopela tshwarelo go modimo gore le ga ba mo sotlakatile, le ga ba mo kgwetse ka matle, le ba ga ba mo tlhabile ka marung, o santse a ba kopela tshwarelo gonne ga ba itse seo ba se dirang. Gopola sefapanong tshwarelo e teng le bophelo jo bo sa feleng. Le morena Jesu gantse a tsweletse a bona motho, a bona batho bao ba bapolwang le bona. Le morena Jesu gantse a utlweletse ngangisano ya bona. Yo mongwe ne a botsa yo mongwe a re, o bua jwang ka mantswe yana? Mantswe ke a reng ga o le morena ikgolole le rona o re golole. Mme yona yo mongwe a re, ke rona ba o re entsentse sa lokang, ke rona ba re tshwanetseng ke papolo, ke rona ba re tshwanetseng gore nkabe re kwakediwa, mme e seng morena. Mme yona yo buang bogolo ba modimo a bua a re, morena o nkgopole ga o fitlha kwa paradaeseng. Mme morena Jesu a araba ka yona motsotso o, a mo netefaletsa, a mo garantia, a mo etsetsa a maruri ke go raya kere ka jeno o tla ba le nna ko paradaeseng. Motho a bona a second chance, motho a bona bophelo gape, motho a sokologa, motho a bona bophelo, a bina sefela. Bophelo ke wena fela, empa batho ga ba tsebe ba latlhegetswe ke eng. Ka yona nako eo morena Jesu a netefaletsa motho, ka jeko o tla ba le nna paradaeseng. Motho a bina sefela, ke dumetse go morena, ke mo neile pelo yaka, o inetse go mpoloka, ke mo rata bakeng le nna. Lefu la gage la mpidisa, rato la gage la nthabisa. Ka jeko o tla nna le nna kwa paradaeseng. A sokologa monna a kgomarela morena, a maruri ke go raya kere ka jeno o tla nna le nna kwa paradaeseng. Ka morago ga gore morena Jesu a pholose motho, a mo fe the second chance, morena Jesu a tadima sefapanong. Ya re ga lebella fatshe a bona morutiwa wa gagwe yo a mo ratang a le gaufi le mme wa gagwe. Mme morena Jesu a tswa molomo, mosadi
bona morwa wa gago ke o, mme morwa bona mma wa gago ke o. Ka yona nako eo Morena Jesu a kopantsha mosadi le morwa. Ka yona nako eo a raya morutiwa wa gagwe yo a mo ratang gore a dule a ntse a kgomaretse Maria ma Jesu e le mme wa gagwe. Ka lefu la Morena Jesu ke gore ke gore wena yo e le mme yo e le ntate yo e le motsadi yo e le ngwana ge nene le sena kagiso le sena lerato ena ke nako ya go kopana ena ke nako ya go amana le batsadi le besopa se le sengwe ena ke nako ya gore botsalano ba lona le family bo simolle go nna le botsipo ena ke nako ya gore wena yo e le ngwana yo e le motsadi ba ntse le sa buisane ba ntse le bua ka mantswe a sa lokang ba ntse le rogakana ba ntse le bolela dipolelo tse sa kgatlheng sefatlhego sa Modimo ena ke nako ya gore le kopane le besopa se le sengwe mosadi bona morwa bona mmagwe yo ena ke nako e re tshwanetseng gore re le bagodi re bontshe bana se tshwanetseng se lokileng mme ka nako eo botsalano ba rona bo oketsege ka baka la lefu la Morena Jesu mme ke nako ena ge nne le sa ratane o le ntate o le mme ena ke nako ya go bontsha lerato ka gare go ngwana wa gago ena ke nako ya go bontsha kutlwanelo botlhoko ba gore le bana ebile le mme le motsadi mme Morena Jesu a re laolela ka ona motsotso ona a re gopotsa gore re tshwanetse gore re be relationship e le gongwe ya ntaele Morena ke mofu wa gago thato ke tla etsa le ga e ka nkimela ka yona nako yena ba dumelana ba tshwarana ya nna sofa se le sengwe mosadi bona morwa gago ke o morwa bona mmago ke go seemo sa Morena Jesu sa go swela motho se nna thata lefatshe lotlhe le motlhanogetse le bao ba boneng bophelo ka yena bao ba fodileng ba motlhanogetse le bao a neng a rera bogolo ba Modimo ba motlhanogetse Judas Kariota o motlhanogetse Pitoro o motlhanogetse bohloko jwa go swela motho ba utlwalega ka gare go Morena Jesu mme ka nako eo Morena Jesu a tswa molomo la bone mme a hweletsa a re Eloi Eloi lama sabakthani ga go fetolwa ke gore Modimo wa me o ntlogelletseng ya o sa tlampaballa le bophelo bona mme ke tla hlola ka mehla ka ntlong ya Morena Eloi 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 lama sabakthani bangwe ba bona ba ithaya ba re o bitsa Eli mongwe a taboga a monaya ngati mme a mo tlhomela a le tlhomela mo letlhakeng e leng a sene mme ka nako eo ga Morena Jesu a bua mantswe ana a Eloi Eloi lama sabakthani lesira la tempele la gagoga ka bogare go simologa ga nna le modumo o mogolo mafika a fetoga le dinaledi tsa wena mme motho a bua a re a maruri motho yona ke morwa wa Modimo ka seemo se re kopanang ka sona sa Golgotha mme re le ba Kreste re go eletsa go wena mahlokong maileng a re kopanang nona re re Modimo wa rona o re tlogeletseng seemo sa Afrika Borwa ka bolwetse kana ka virus e tlhasetseng Eloi Eloi lama sabakthani re go eletsa go wena Morena gore o tlete o re thuse gore emise bolwetse bona ba corona ka baka la lefu la Morena Jesu ka baka la madi a Morena Jesu a tshologang sefapano re na le tsholofelo gore tshotlako ya bontate e tla fela re na le tsholofelo ya gore bao ba neng ba reipa bana ba tla fela re na le tsholofelo ya gore bao ba
tlang basadi le bana ba tla fela. Eloi Eloi lama sabakathani, modimo wa me o re tlogeletseng. Seemo sa Afrika Borwa go nna thata Jehova, re hloka wena modimo, re tiise Jehova gore re kgone go tlhola. Mme morena Jesu ka seemo sena go a nna lefifi, go a bonagala gore morena Jesu o buisana le ntate wa gage, morena Jesu o buisana le wena modimo ya tshepegalang ka ona motsotso ona. Mme go a utlwalega gore morena Jesu wa utlwa gore go shwela motho go thata, go shwela motho mo sebeng ga se mantshamekisane. Eloi Eloi lama sabakathani, modimo wa me o ntlogeletseng. Ka morago ga gore morena Jesu a buisane le modimo e le ntate wa gage, morena Jesu a tswa molomo gape. Morago ga gore tsotlhe tsena di diragale, morena Jesu go ya ka mo lekwalo le kwadileng ka teng, morena Jesu a tswa molomo a re ke nyorilwe. Le batho ba tsaya ngati ba ina ka gare go aseng, mme ba itlhomela mo letlhokwaneng, mme ba itlhatlhosetsa mo sefapanong sa morena, ba isa mo molomong wa gagwe. Kgate morena Jesu nyora leo a buang ka lona, morena o nyoretse go bona batho ba tsamaisana ka lerato le ka kagiso. Morena Jesu o nyoretse go bona morafi yotlhe e phedisana mmogo. Morena Jesu o nyoretse go bona ngwana a hlompa batsadi ba gagwe. Morena Jesu o nyoretse go bona ntate a emisa go reipa ngwana kgotsa go reipa motho wa mosadi. Morena Jesu o nyoretse go bona ntate a rata ngwana ga mmogo le mosadi wa gagwe ka lerato la nnete. O nyoretse go bona monna a sireletsa bana gagwe. O nyoretse go bona monna a sireletsa le molekane wa gagwe. Ke nyorilwe. Morena Jesu o nyoretse go bona batho ba ba mo lefatsheng e ba ngatana e le nngwe, ba tshwaragana, ba Kriste e ba ba Kriste ba nnete ba lerato, ba utlwanang, bao ba dirang ditiro tsa lerato. Morena Jesu o nyoretse go bona motsadi yo ngwana wa gagwe a inetse ka gare go ditetefatsi, a mo tsaya ko a leng ko teng, a mo hlapisa, a mo tlisa mo seemong se se tshwanetseng. Morena Jesu o nyoretse go bona mebuso e kopana e nna sopa se le sengwe kgatlhano le ntho tsotlhe tse sa lokang, tse sa kgatlheng fa pele ga sefatlhego sa morena. Morena Jesu o nyoretse go bona ba Kriste ba tshwaragana, ba rapela mmogo. Morena Jesu o nyoretse go bona ba Kriste ba hlompha melao ya modimo, ba tsamaya ka seo se batlagala mo pele ga sefatlhego sa modimo, ba hlompha le ntlo ya gagwe ya thapelo ka matsatsi le matsatsi. Morena Jesu o nyoretse go bona batho e ba sopa se le sengwe ka matsatsi le matsatsi. Ga gore morena Jesu a nyorole go bona batho ba boelana, mme morena Jesu a tswa molomo mo lentsweng la borataro a re go phethegile, go weditswe, go phethegile. Madi a tsholotse sefapanong, mahloko a fedile, malwetse a fedile, mathata a fedile. Go rena kgotso ka morago ga mo a amogela, a bua lentswe go phethegile. Eya, go fedile ke lehlohonono. Jesu o re shwetse tshwarelo e teng, dithogakang tse kgomaretsang di kgutsitsitse ke Jesu. O ngwaneso, tlo dumelo, topollo e amohelwa, sefapanong tshwarelo e teng le bophelo bo sa feleng.
go phethegile, the mission has accomplished, go phethegile, I done it my father, go phethegile, ke ntse assignment e o ne o ntumile yona, go phethegile, modimo ke ntse ka mo o batlileng ga teng, ke mo shwetse motho, se tshwanetse motho a setse ke gore a eme a sokologe a tswe ka gare go ntho tsotlhe tse sa lokang a go direle modimo your assignment ke le morwa wa gago ke phetile thomo ya gago ke shwetse motho bone tshwarelo motho mahloko a fedile malwetse a fedile mathata ga a saleyo bogolo ba gago a go bakwe wena yo tlang ka lebitso la morena rona Jesu Kriste. Mme Jesu a tswa molomo la bofelo a le sefapanong a bua mantswe a re rara ntate ke nala moya wa me diatleng sa gago le fifi le letsholetso le mefuteng ke khopo ikgateng lona ba Jesu khabang ka khalalelo le khanyeng le emeliqweng le bonisetse ntsela memewa ya latlhegileng e ka bona bophelo morago ga gore re sirela tempele le gago ge ka bogare morago ga gore diphiri tsentse di ipatile ka gare go le sira la tempele lefifi la nna teng ga nna lefifi mme Jesu a go ka lentswe le legolo rara ke neela moya wa me mo diatleng tsa gago motho Kriste o bua ka assurance ya gore tsotlhe tsa di kgatlile morena mme ebile o netefaletsa mewa ya gage gore mowa wa gage ga gona motho yo e leng gore a ka o neela go yena mme mowa wa gage o neelwa go modimo yo e leng gore o na le guarantee ya gore moya wa gage o fitlhelela le godimo a bua a re modimo ke neela my father moya wa me ko neela diatleng tsa gagwe go rona batho go na le ka moo mewa ya rena re tsayang re neela go motho wa lefatshe le le ka kwano re ikantse go yena ke ena motho yo o tshwereng bophelo ba gago ke ena motho yo o tsamaisang bophelo ba gago mme ka jeko golgota madi a tsolotswe mme ka jeko ke re go wena bua mantswe a buang ke Jesu moya wa gago o nele diatleng tsa morena gore e nne morena yo a determinang bophelo ba gago e nne morena yo a tsamaisang bophelo wa gago e nne morena yo e leng yena yo controlling your life mme motho a bua a re bophelo ke wena fela empa batho ga ba tsebe a re wena ka jeno o tla ba le nna paradise motho le ena a nela moya wa gage go morena Jesu a sokologa a maparela go morena Jesu le wena ka jeko ke re go wena tsholetsa matlho wa gago dithabeng mo thuso ya gago e tswang teng thuso e tswa go yena modimo ya dirileng legodimo le lefatshe mme o hloka go neela mowa wa gago mo diatleng tsa morena mo o tsamayang mo teng phela morena mo o dula mo teng phela morena mo o ntshengwe le o etsang phela morena a morena a go tsegofatse a go boloke a morena a go phatsimise fatlhego sa gago a morena a go tsholetse a go phagamise ka matsatsi le matsatsi bophelo ba ka ke bonela matsogong a gago ntate matsogo a gago ke neela bophelo bao a maruri motho yo e ne le mosiane mme modimo a boloka mewa ya morena mme morena a go matlafatse a go titse modimo a go boloke a go matlafatse haleluya ba ka morena go nne le botlele botlhoko jwa gage ke jo bo sa khutleng ka paseka yena re fodile ka paseka la
momamedi ya rategang motho yo motle ke a o leboga ke go lebogela go tsaya nako go utlwella mantswe a ileng a fologa ka gare go kota ya sefapano re santsene re le ka gare go lockdown ka lebaka la COVID-19 nna le wena a re skera loser tshepo ya rona nna le wena a re nne re tshepile modimo wa rona re tlilo go lebogela mosebetsi o motle o batlanka ba modimo ba ile ba wetsa le go tswala ka thapelo modimo wa khotso a mpolokele lona le ba malapa a rona e tlo nna le wena re rapele modimo ya mata otlhe papa ka lebitso le le matla la mmoloki Jesu o bile teng pele ha le hodimo le lefatshe le kae ba teng seo rona re se kopa morago ga mantswe ana otlhe modimo re okeletse tumelo mo re sitante modimo ya matla otlhe re fathosa ka lentswe la gago papa ya matla otlhe ke lebogela ba re botlhe ba lentswe ke rapella le dikereke tsa hao modimo ya matla otlhe tseo mabati a tswetseng e leng gore yo mope wa itumela papa ya matla otlhe empa kereke e kholo ke kereke e ka mogare ga dipelo tsa rona re sa thanegana tokelo over maphelo a rona le mewa ya rona le ha menyako ya dikereke e ka tswala wena o nna ntse le modimo wa rona re nna ntse re tshepetse wena re nna ntse re bitsetsa mo go wena papa ya mata otlhe re rapella masia batsadi ba rona ba kulang ka gare go dipetlele lefatshe lo lotlhe le le tshwereng ke bothata ba corona modimo ya matla otlhe re a rapela re a re thusa ke wena a re lwele ke wena re bua bophelo over tlhotso tsotlhe modimo tsa ba Kriste re kwala re mohau wa morena wa rona Jesu Kriste lerato la modimo ntate le kopano ya matshediso a moya o halalelang di bane le rona go fihlella go tla ga morena Jesu ka Jesu ya tshwanang ke khalaletso le ka bo sa khotlinye Omega.